Ытык-мааны Элгээйи сирим олохтоохторо бука бары дорооболоруҥ. Бу Туойдаах алаахсын туойабын диэн кинигэни суруйбутум. Онтум бу Элгээйи Элгээйи Ленин орденнаах Элгээйи совхоз юбилейа 205 сылыгар ананар. Бу кинигэни таһаарарбар Александра Михайловна Григорьева редакциялаабыта уонна барҕа махталбын тиэрдиэм этэ Элгээйи нэһилиэгин баһылыгар Гаврил Леонидович Яковлевка редакциялаан биэрбит Александра Михайловнабар уонна үп-харчы өттүнэн көмөлөспүт Якутскай куоракка олорор подругабар Алексеева Антонина Савичнаҕа уонна таҥан биэрбит бырааппар Анатолий Кириллиҥҥа уонна харчынан көмөлөспүт Саргылана Прокопьевнаҕа балтыларбар Тамара Ивановнаҕа уонна оҕолорбор Димаҕа, Машенькаҕа, Люкаҕа. Бу кинигэ ис хоһооно суруллан тахсыбыт тоҕо сурулунна диир буоллахпына маны суруйа суруйарбын өр сылларга маннык толкуйдаан тобулан суруллубут кинигэ буолар. Бастаан бу маннык айарым мин оҕо эрдэхпиттэн хоһоону суруйар этим. Онтон кэнники кыралаан маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ чэ ахтыы курдук иһин суруйан биэрэр этим уонна бэйэм идэбинэн культура үлэһитэ буолабын, киномеханик этим. Отучча сыл үлэлээбитим. Онон дьону кытта алтыһан үйэм сааһын тухары маннык үөрэн-көтөн үлэлээн-хамсаан кэллим диэн тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ ис хоһоонугар киирэллэр мин бастаан дьиэ кэргэним туһунан бэйэм туспунан ахтыылар киирэллэр уонна кырыйыылары кырыйар этиим уонна дьон сэргэ били болҕомтотугун ылар хаамайыт туох үлэбинэн ити кырыйым буолар уонна чүөчэ буолан айыллан айылҕаттан айыллыбыт буоламмын астыыбын баайабын уонна ханнык баарар үлэттэн толлубакка тугу барытын үлэлиэхпин сөп дии саныыбын. Уонна мин бу кинигэни суруйуум диэн мин кэнники бу кэнники көлүөнэ оҕолорбор, сиэннэрбэр мин олоҕум улахан бэлэҕэ буолуо диэн мин бу кинигэни таһааттаран турабын. Бу кинигэҕэ суруллар хоһооннор, сарбынньах тустарынан, эмтээх үүнээйилэр уонна саха буоларын быһыытынан сылгылар, ийэбэр аҕабар анаан суруйбут хоһооннорум бааллар уонна дьон ахтыылара бааллар. Бу кинигэни киһи методическай ыйынньыкта гыныан сөп курдук, өссө даҕаны маннык элбэхтэр бу кинигэҕэ сүүс чэкэлиистээх, онно саамай үчүгэйэ диэн дьоннор маннык ахтыы миигин ахтыбыттара мин хайдах киһибиний диэн Оны тоһоҕолоон билиэхтэрин сөп бу кинигэ аатыттан уонна отон мин олоххо активнай позициялаах киһибин. Ханнык баҕарар туохха кырдьаҕары кытта кырдьаҕас, эдэри кытта эдэр буола буолар этим. Урут мин дефик үлэлиһитим манна кырдьаҕастар котокулар миигин мастаан били хайдах киһи үлэлии кэлбитий иҥин диэннэр маннык көрө билэ сатыыллар этэ. Онтон кэнники доҕордоһон мин үлэлиир күммүн кэтэһэр буолбуттара. Онтон кинилэр олохторун маннык кыһалҕаларын иҥин барытын маннык кэпсээн чэпчэтээн иҥин ыллаан туойан да биэрэн иҥин сэргэхтитэр этим. Инньэ гынан ол дьоммун билигин Ньурба дефите барыттан да иһин билигин ол дьоннорбун күндүтүк саныыбын уонна алтыһа турабын. Онно алтыһар дьоннордоохпун бэйэм онон үөрүүбүтүн тэҥҥэ үллэстэбит кинилэр төһө да ыраах олордоллор. Уонна бу кинигэм сиэннэрбэр күндү бэлэх буолуо диэн уунабын бу кинигэбин бар дьоммор барытыгар тучуолаан бастаан бу туоҕа кэлбитэ сигнальная диэн бу кинигэ маннык маннык иһэ-таһа диэн уонна мин олоҕум тустарынан бу өттүгэр бу өттүгэр буоллаҕына бу Элгээйигэ баар хара элгээн кэрэ бэлиэ айылҕата көстөр Уонна бу маннык ийэбэр анаан суруйбутум кини хоһоон баар манна. Бу ийэм барахсан олорор Иванова Мария Трофимовна. Онтон аҕам кэлэр. Аҕам аҕабын манна билбэт киһи суоҕа буолуо. Аҕам Иванов Никита Алексеевич Элгээйи ытык кырдьаҕаһа кинини билбэт киһи диэн суох. Аһара үчүгэй олох хаама сылдьар философ диэн ааттаатахпына сыыспатым буолуо. Онтон эдьиийим кэлэр бииргэ төрөөбүт эдьиийим Галина Никитична Иванова билигин Уус Алдаҥҥа Бороҕоҥҥо олорор. Бороҕон нэһилиэнньэтигэр. Онно кини суруйааччы элбэх уонча кинигэлээх. Онтон билигин хаамай бу кэнники суруйда пет ыстааска биэһэн сыл үлэлээбитим диэн кинигэтэ бу күннэргэ бэлэх буолан таҕыста, буруолуу сылдьар кинигэ буолар. Маннык уонна мин оҕолорум үстэр, бу оҕолорум бары иккилии үрдүк үөрэхтээхтэр, аҕыс сиэннээхпин, онон мин мин олохпун олорбут олохпун маннык халгыр дьоннордоохпун диэн мин кинилэринэн мин киэн туттабын. Бу Корниловтар дьиэ кэргэттэрэ, уолум Дмитрий Иннокентьевич Корнилов уонна кини кэргэнэ Дарима Дылыкнимаевна Корнилова диэн үс оҕолоохтор. Бу оҕолоро бары спортсменнар, кыыстара Туяна гимнастка, бу икки Эркан, ол сахалааттахтар бу кини оҕолоро. Эркан Түмэн диэн, бу Эрканнаах Түмэн иккиэн каратистар. Онон бу хиэннэрбинэн киэн туттабын, бу улахан кыыһым. Мария Гоголева диэн Василий Гоголевтар дьиэ кэргэттэрэ кинилэр Уус Алдантан төрүттээх күтүөтүм олох мин бэйэм уолум курдук саныыбын күтүөппүн оннук чугастык саныыбын уонна кини миигин наһаа истиҥник саныыр уонна үс оҕолоохтор улахан сиэним быйыл тохсус кылааска киирдэ онто сэттискэ уонна бэһискэ үөрэнэр Лиля бар Эрсан тохсус Айхал сэттис Лиля бэһис кылаас. Бу киинэҕэ киинэ мэхээнньик үөрэҕэр үөрэнэ сылдьыбытым, онно бу группанан түспүппүт, биһиги группа, онтон бу киинэ төрдүөн сыла буолбута быйыл киинэбит төрдүөн биэс сыла буолуохтаах куоракка ГПТУ эмҥэ үөрэммитим, онно Бу пандемиянан сибээстээн биһиги көрсүһүүбүт буолбата, онтон биһиги олохпут өссө да чаҕылхай, инники өссө маннык сырдык. Онон ханнык эрэ сылбытыгар бу ыарыы дьаҥ ааһыаҕа, ааһар кэммитигэр үөрүүлээх күммүт үүнүө. Бу буоллаҕына онус кылааска үөрэнэ сылдьаммын, бу Угул Күөл ыһыаҕар, бу бииргэ үөрэммит кыыһым 25 сылларыгар Ивановтар дьиэ кэргэттэригэр күндэйэ атахаммын тамадалаабытым, онно кэргэним бу Бу турар Владимир Владимир Иннокентий Владимирович уонна бу учууталым турар киинэҕэ үөрэммитим Вячеслав Платонович диэн. Билигин кини аҕыһынтан тахсыбыта, билигин даҕаны дьиэтигэр-уотугар сылаас сыһыаннаах эбээ, эһээ буолан олорор. Онтон бу Зоя Афанасьевна Корнилова быыбар, быыбарга барытыгар активнайдык кыттабын. Бу Зоя Афанасьевна Корнилова турар бу. Онтон кини быыбарыгар эмиэ активнай кыттыыны ылбыта. Бу кырыйабын диэн буолбута дии. Бу бэйэм маннык айылҕаттан, аҕабыттан бэриллибит, удьуортан бэриллибит талаан диэн киһиэхэ күүстээх буолар эбит. Ол курдук мин тугу барытын баайыахпын дэһээп өйбүттэн маннык кырыылар киирэллэр. Холобура, Онтуларым аны туохтаахтар разделлаахтар, техника диэн баар, музыкальные инструменты, хаардар уонна көтөр сүүрэр барыта бар, туох куһуҕай диэбит курдук. Ону барытын түмэн барытын паайыллаппытым, ол паайыллап паайыллыырбар көмөлөспүтэ музей директора Анна Серафимовна. Бу кинигэ таххарыгар эмиэ кини улахан сүдү күүс көмө буолбута. Онон өссө төгүл киниэхэ эмиэ махтанабын. Бу тамадалааччыкпын бу Иванова Хаарчаана диэн эһиги бары билэҕит кини быйыл Англияҕа туорт оҥоһуутугар улахан быыстапкаҕа кыттаары сылдьар Хаарчаана уонна Александр Климентьевичтаах Хабаеваларга кулуупка 205 киһилээх Хабаева буолбута. Онно эмиэ тамадалаабытым, үс тамада баар этэ. Олус үчүгэй бырааһынньык буолбута уонна бу бу бырааһынньыкка тамадалыыбын диэн хаччы кимтэн да көрдөспөппүн ким тугу биэрэринэн эбэтэр олох бэйэм маннык спонсор курдук көмөлөһөбүн онтум билигин олус үчүгэй дьоннору олус үчүгэйдик ахталлар саныыллар бу алаас ансаамбылга уһэтте сылдьыбытым онно алаастарга анааммын хоһооммун суруйбутум бу алаас ансаамбыл уон сылыгар диэн Онтон бу бэйэм дьарыктарым, дьэ бэйэм дьарыктарым диэн бу Уус Майаҕа олоро сылдьыбытым онно бу хайыһардыыр этим уонна били бу турар буоллаҕына кикбоксиҥҥа кыыһым тренер билигин Питер куоракка Люция Никентьевна Корнилова кикбоксиҥҥа тренеринэн үлэлиир кини оҕото эмиэ кикбоксиҥҥа Саха Республикатыгар иккис миэстэлээх бэһис кылааска киирдэ Бу кини кинилэри кытта хатаска олорбуппут, олус үчүгэй ыалга олорбуппут. Снимайтан онно мин таах өйдүөхтааҕар үһүөннэрбин Үөрдээрибин бу груша турар. Ону грушаны тэбэр этим. Билигин даҕаны урут туохтуур этим шпагатыгын түһэрин билигин кыдди кыддьар хаас кэлэн иһэр инньэ гынан били бытаараҕын игин диэбит курдук буолар эбит. Ол эрээри били өйүҥ санааҥ син биир эдэр сылдьар курдук. Күн аайы били дьон кытта алтыһарыҥ, үөрэ-көтө көрсөрүҥ миэхэ олус үчүгэй үчүгэй. Дьон убаастабылын ылар хаҕа маннык дьол диэн киһиэхэ бэриллибэт буолар. Онон мин бэйэбин маннык оҕолордоохпунан, сиэннэрдээхпинэн дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Уонна бу кинигэ ис хоһоонноругар киирэллэр уһугу кэпсээбитим курдук эмтээх оттор, айылҕабыт кэрэтэ уонна таастар киирэллэр. Изумруд, опал, нефрит, сердолик иҥин диэн таастар киирэллэр. Бу сердолик диэн таас саамай үчүгэй таас. Ити таас киһиэхэ маннык саҥарар дьоҕуру уһугуннарар диэн. Бу биэриибин болҕойон истибит Элгээйим Һэлиэнньэтин олохтоохторугар барҕа махтал баһыыба тылларбын этэбин. Юбилейынан бу туойдаах мин туойдаах алааспын туойабын диэн кинигэм тахсыбыта. Бу кинигэ сүүччэкэ устуука тахсар. Бу сигнальная диэн. Бу бу маннык, онтон бу бу ааты буоллаҕына бэйэм ылыммытым төр киһи псевдонимнаах диэн буолуохтаах, онон бу мин саха буоларым быһыытынан төрөөбүт күммүнэн ааты Кэрэчээнэ диэн ааты ылыммытым. Дьиҥинэн мин бэйэм убаастыыр ахтар дьоннорум элбэх ааты биэрбиттэрэ. 16 ааттаахпын өссө билиһиэлиэнньэҕэ оннук ааттаах киһи суоҕа да буолуо. Ону дьоннор бары өһөх-өһөх Ону хантан бу билэҥҥин маннык ааттыгын диэтэххэ мин барытын хуурунан иһэбин. Туох баар үчүгэйик хамнык барытын тиһэн иһэбин кумааҕыга онтон били хууруллубут хуоруллубат диэбит курдук барыта тиһиллэн иһэр. Уонна бу эдэр эрдэҕинээҕим хүрбэччэ саастаах баргупуту сиҥҥэ үөрэнэ сылдьан түспүт хаартыскам бу. Бу кэннигэр хууруллар барыта мин автобиографиям курдук. Болҕомтоҕут иһин махтал барыгытыгар.